A viz ket lâret lar 'viz gwell deseñ un den war loar. Eo, ober lann. Peseurt mat 'vit lâret ? Ober lann. Ober lann ganto e yen. Ha pezh 'eller mat a zonto 'weler 'vel an den 'vel me, me amañ ya. Ha morse 'maint da plegañ un tamm bihan hag o sakre bezañ lan ganeomp yen. Ya. Wechoù ni 'rae form form o c'har. Ah ya ? Met ma soñj pe oan mevel oa o mapin amañ hag eñ lâre dit da kozh dav dit mont da wel al loar, da wel ar diaoul, ar c'har zo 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 komplet lâr. Ya. 'Vel an azen na deseñ o... O c'har. Ya, 'vel o c'har, ya. Ya. Ha me 'meus ket kompren mat ar pezh 'peus lâret da ziwezhañ an den. An den ? Ya. Un dra zo ober Landiz ganto. Ah ya, ha na ket an anv. Nann. Peus ket klevet lâret ar boudedeoù ? Nai bihan lâre ar mamm, lâre ar mamm dit da-kozh. Fenoz n'eus ket kar kambet lâre eñ dit da-kozh. Ya. Ha eñ n'egziste ket bep na. Henañ henañ devezhioù. Dre ma droe al loar, eñ droe Ya, ar re gozh, ar re gozh na na vertu deus Al loar. Deus al loar, hein. Hag al loar, mais ul lâret an dud, les astronomes a ra al loar zo n'eus vertu al loar zo habitet ar re hag gwell rezon a zo e-tu par loar, hein. Ya. Ya, ba, bar bloavezh 69. Thierry zo e traoù moz memestra, la bet tud du a oa re memestra, hein. Me 'meus bet studiet an astronomie 'ba 'n universite. Ah ya, ha lâret la la viz tud ba loar. Ya, ya, sur. Ya, ya. Ha peseurt mod oan aet. Ha model, soñj 'peus deus anvioù ar steredennoù ? Oh, ya, soñj soñj 'meus zo met repetiñ ket hag 'meus ket 'meus ket nann, met... Matran 'peus klevet ar c'harr-kamm pe an tri-rouad ? Ar c'harr-kamm, ar c'harr-kamm, hezh bihan te 'maez Ya, ya. a lâre dit a-kozh n'eus ket karr-kamm fenoz ta-kozh. 'Vije karr-kamm bemdez hein. Alors lâre sellet ket re deus al loar petra ma loar a lonko hañ. Lârein lâr penaos oa oa evit evit ma ma chomer fikset da sellet al loar oa oa evit tir hañ. Ya, un dra-se oa kontennoù. Ya, kontennoù. Un dra-se 'meus 'meus bet ket den ebet la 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 n'eus bet gwell memestra. Tud tud 'vit 'vit harp hag ar loar memestra. Drol eo an dra-se. C'hwi 'peus bet bet klevet traoù morse ? Gwech ebet. Nann. Met petra lâret deus al deus al loar eo lod lâret eo hi habitabl. N'eo ket. N'eus ket aer war loar. N'eus ket aer war al loar ? Nann. Ah nann. Met en diell pe oa hi parfet oan sellañ, oa hi ront ha brav ha tier ma sell, tier ma sell 'vel form an dramlek oa re hi, met oan tu a goût petra oa. N'eo ket brav, n'eo ket brav sell sell deus chase hein. Al loar zo pell hein. Ya. C'hwi 'peus studiet neuze 'ba l'uni 'ba... Ya. Ah ya ? Al loar zo 300 000 kilometr doc'h an douar. 300 000 ? Kilometr. Ha koulskoude drol a vez e vez gwell ivez evel mailh ront hag evel evel form tud pa zeni hag ha me pe sellet dezhañ sell eus outi un dra drol a ra an tamm bihan hag e gomprenet ket nann n'eo ket n'eo ket form an den eo met ar c'haer anezhañ a paotr hag ar berr-lann un dra 'm eus bet klevet bezañ tud lec'h yoga an dra-se un tamm un tamm form.